Kalsada. Kamatem. Di man nagsardeng. Okay na sa kanak natin. Hey! Ayun na, ayun na sila, ah.